Pelajaran pertama grammar. Telur, cabe, jeruk nipis, bawang merah, bawang putih, jeruk purut. Oke, kasih. Iya. Master Royal. Iya, antaranu pesanan. Blok berapa? Blok B. D. 247. D? B, B. Royal Central BTP Boulevard, Blok B. Iya, 247. Iya. Kita titip identitas di sini. Ini kan mau diantar? Iya. Oh, jangan begitu. Iya. Makasih ya. Oke. Salsa? Iya. Iya.